Билигин олоҥхобут иккис тыынын ылан дьэ үрдээҕин айдам эрэрдии туох да олох олоҥхо ыһыахтарыгар араас күрэхтэһиилэр атыннар кэмнэргэ иннинэн бу нэһилиэнньэ тото сүрдээҕин олоҥхоҕо сыстар дьоннор көстөн эрэллэр дии. Биһиэхэ Тааттаах холобура олоҥхо декадата буолан ити Пандемиянан экки холобуруччу нэһилиэктэр аайыттан кэлэн толорор киһи барыта олоҥхоһут буолбута дии. Дьиэмэ даҕаны. Ээ, киһи барыта ыллыыр Дьэ билин үчүгэй баа курдук, онтон дьэ аны алгыы хайдан барыахтаах буоллаҕа дии. Оҕолорбутугар, ыччаттарбытыгар дьэ бу бу тугу дьэ хайдах тиэрдибитий диэн холобура бу бэчээттэнэн дьэ үчүгэйдик араас олоҥхолору таһаардылар ээ. Экономическай таһаарыылар эмиэ ботуччу олоҥхо арааһа олоҥхо таҕыста быһыылаах дии. Дьэ ыччаттарбытын хайдах гынан тиэрдэбитий диэн анаах дьэ оҕолорбутугар чаалгы барыты буоллаҕа дии. Дьэ, оттон дьэ сэһэргэһиибит салгыыта сүрүн сүнньэ буоллаа дии бу. Бу туһугар көлүөнэ быстыбатын туһугар бу олоҥхобут салҕанан барарын туһугар буоллаҕа дии. Онуттан мин бэйэм эрэ өттүбүттэн оттон көрүүлэрбин уонна туох туһугар үлэлэһэрбин диэбит курдук оттон кэпсиэхпин сөп буоллаа дии. Бастатан туран, киэҥ өрөспүүбүлүкэ иһинэн ыллахха, бу ыччаты олоҥхо эйгэтигэр тардарга наһаа күүстээх үлэ барар. Муҥха олоҥхото диэн, мин олоҥхо дойдутун оҕотобун диэн ити үөрэнээччилэргэ уонна ыччакка аналлаах олоҥхо толоруутугар күрэхтэр буолаллар. Муну ити олоҥхо ассоциацията, олоҥхо киинэ элбэх итиннэ сыһыаннаах институттар ити дьаныһан туран тэнитэн үлэлээбиттэр ыраатта уонна ити күрэхтэр түмүктэрэ диирим сөп буолуо дии саныыбын. Холобура, онтон кыра кылаастартан быһа олоҥхолоон тахсан, холобура, мин билэрбинэн Чурапчы кыргыттара бааллар, туох эдьиийдии балыстыы кыргыттар Алексеевалар диэн. Анастасия Алексеева быйыл ити Олоҥхо баатылга кыайан бириистэммитэ, дьон-сэргэ тугун ытыктабылын ылбыта, сэҥээриитин ылбыта, эдэр ыччат өссө күүскэ уонна олоҥхону сэҥээрбит буолуохтаахтар. Кыыс анал үөрэхтэргэ үөрэнэн билин Олоҥхо театрыгар сүрүн артыыска буолан сылдьар. Күүстээх оруоллары оонньуур, толорор кыыс. Ити курдук үлэ барар. Ити буоллаҕына оҕоҕо ыччакка тахсыы биир ньымата буолар. Биир суола ыллыга курдук көрөбүн. Маны таһынан холобура мин бэйэм өттүбүттэн били Сыала-соруга наһаа даҕаны маннык артыыс буолааһын игин диэбит курдук буолбакка, олоҥхо ис хоһооно тугу кэпсиирин, тугу кэпсиирин, кинини кэпсиир кэрэҕэ тардыһар диэбит курдук киһи сиэрдээх буолуутугар үөрэтэр диэн уонна киһи бэйэтин буларыгар көмөлөһөр диэн ис хоһоонун бу олоҥхоттон булалларыгар көмөлөһөргө суоллар, иистэр көрдөнөллөр бөҕө буоллаа дии. Онтон холобура биһиги бэйэм көлүөнэм баҕар 10 сыл эдэр 10 сыл аҕа көлүөнэ. Көлүөнэҕэ мин үлэлиибин, ол көлүөнэ буола билигин ийэ, аҕа уонна эбээ, эһээ буолаллар. Ол былаана олох чопчу дьиэ кэргэҥҥэ. Дьиэ кэргэттэн кэлэллэр уонна дьиэ кэргэҥҥэ бараллар. Кинилэр була таҥастарынан, саптарынан, тылларынан, өстөрүнэн уонна били дьиэҕэ олорон. дьарыктаналларынан, бу олоҥхо тылын үөрэтэллэринэн, тойуга маннык этэ диэн ыллыылларынан тыыннаах холобурдар. Дьиэ кэргэҥҥэ. Оннук. Былыр да оннук буоллаҕа дии. Оннук, былыр эмиэ оннук этэ. Били көмүлүөк тула мунньусталлар. Аны били ыаллыы дьонноро оҕолоро кэлэн олорон кыра эрдэхтэриттэн сыттыннар, утуйдуннар, утуйбатыннар син биир олоҥхо киирэн эттэрэһииннэригэр, өйдөрө-санааларыгар иҥэринэн киирэ турар. Ол иһин буолана биһи бэйэбит талан ылбыт ыллыкпыт буолбатах. Итинник бэйэтэ туох эрэ көмөлөһөн оннук халайан мин ити бэйэм көлүөнэбэр үлэлэтэр. Онтон даҕаны били үлэлии сылдьан өйдөөтүм. Били кэпсэтииттэн уонна дьиэ кэргэҥҥэ сылдьартан хайдахтаах курдук холобура бу ийэ, аҕа, эһэ, эбээ таҥнан баран сайбалдьыйан дьэ хааман, иһиимэн дьэ ыллаан туойан барбытын оҕолоро иһиэннэрэ көрөн буоллахтара дии. Иннинэн холобура Буолуохтааҕын курдуланар. А буолуохтааҕын. Былыр онно этэ буолла. Оруобуна бэлиэтээтилэр. Итиннэ мин ити тыл көрдүү олороммун ити эргийэ урбай олоробун ээ. Ити саамай Эһэтэ саамай ыллыыр, аҕата ыллыыр, ийэтэ ыллыыр, оччоҕуна баран иһэр. Оннук. Эйгэтэ. Буолуохтааҕын курдук. Билин учулу естественный диэммин туттаарыбын олох ити оруобуна ханаабын таайбыт курдук буоллум. Оннук буоллаҕына үсү күүстээх буолуо этэ. Эйгэтин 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 тэрийиигэ. Оттон онно ити били оҕоҕо уонна эдэр ыччакка били олоҥхо тыынын киллэриигэ араас ньыманан барар буоллахпыт дии. Ону буолан биһи бу көлүөнэ ньымабыт итинник буолан, ону хайда биһи туппуппутуй даҕаны наһаа күүстээхтик ити олоҥхо суолунан айан диэн ити улуустары кэрийэбит. Олоҥхо эйгэтэ үөскээтэҕинэ бэйэтэ тардан ылар быһыылаах. Ити холоро туох дии Мааны этэн ааһбытым курдук ити олоҥхо декадатын кэмигэр киирэ-киирэ олоҥхоһон ону бэйэ-бэйэттэн күөттээн бара турар дии. Аны холобура ити оһуохай эйгэтин дьэ урут оһуохайдаабат этибит дии. Билим буолан дьэ ити араас куонкурустар игин буоланнар аны дьэ киһи барыта ыһыахха дьатарына киирэр, уотан тыһыынчанан киһи эйгэтэ буолар даҕаны тарданылар. Ол курдук эйгэни олоҥхоҕо ити интэриэһэ тыллара наахайҕаллаах дьыала. Ити үүрбэччэ отучча сыллааҕыта били концепцияҕа дьассааккыҥҥа маны биир оҕоттон мөҕүллүбүтүм. Инник талаҕар оскуолаҕа туох тыллыыр толоҕуу этэ. Билигин улаатта, улаатта. Оо, бу манна баягы буолла. Манна мен туох кимди Лукашев Стас диэн. Билигин улаатта. Билигин оҥкулаабат быраата бистэ. Былаатта оҥкулаатыан оҥкулу төгүлүгүтэ. Сааһырытыар киириэ диэн эн биир тохтуу. Холор оннук бырахпакка эрэ айдан истэҕинэ бу киһи оттон өссө эбиллэн иһиэтэ буолла. Ол иһин бу дьассаакан аачы үөрэтэллэр. Оскуолаҕа туора программа курдук киллэриэххэ баар дуу хайыы диэн дуу. Аандан музыкальнай школалар киһин Оччону диэбэккэ эрэ. итини эмиэ таарыйан ылыам. Ити Оҕону уонна эдэр ыччаты бу олоҥхо тыыныгар тардыыга араас ньымалар бааллар диэн диэтибит дии. Ол курдук холобура ити уонна ити детсадтар диэн эмиэ биир ньыматын эмиэ таарыйан аастыгыт. Ити билигин ити детсадтар уһуйааннар диэн ааттанан анал программалаахтар оҕолору бэлэмнииллэр. Дьон кэлэн бааттарын ааттыгый, манна кэлэн Бэлэмнииллэр аххан бэйэлэрин истэригэр күрэхтэһии бөҕө буолар. Итиннэ олох көнө чопчу суолларын булбут дьоннор, анал программалаах дьоннор онно сөптөөх үлэһиттэр ананан үлэлии сылдьаллар. Ити үлэлии турар. Онтон буоллаҕына оскуола эҥэригэр киирдэхтэринэ, били сэҥээрэр суоллара-иистэрэ кэҥээн хаалар. Кэҥээн хаалар, ону лап гына ылан, ону үөрэтэн, дьиҥинэн программа баар. Ол туох программата эмиэ Тааттаттан тахсыбыта. Петровна Чехотутуна диэн кини мин сыыспат буоллахпына үйэ аҥара буоллаҕа буолуо диэн эрэйбин кинини кытта алтыһа сылдьыбыттаахпын учууталлыыр кэммэр Өччөргөөх орто оскуолатыгар. Ону түүннэри олоҥхону кэпсиир этэ. Миэхэ олох просто уруйбунан киирэн утуйа-утуйа истэр этим, күнү таһаарар этэ. Онно мин били кылгас кэмҥэ кэлбитим, ол кылгас кэмҥэ элбэҕи онно уктубуппут, ылбыппын дии саныыбын. Екатерина Петровна ол курдук сэҥээрэн-сэҥээрэн, онтутун тэнитэн-тэнитэн Эркээйи диэн бырайыак, программа оҥорон мин билэрбинэн түөрт улууска Кэбээйи, Таатта, Амма, Уус Алдан түөрт оскуолата ити программанан үлэлиир гына илии баттаспыттаахтар. Чээбий үбүлүөйүгэр СВФУ-га Юрий Борисов наһаа үчүгэй түмүктүүр туох конференция тэрийбитэ. Ол онно түөрт улуус илии баттаспыттара. Онтон ити программа олох кэҥээбит буолуохтаах. Ол кэҥээбит программатынан илии баттаспыттар буолуохтаахтар. Онтон бу Эркээйи программа мин өйдүүрбүнэн бу Саха сиринэн тарҕаммыта. Гынаары дьэ бу сахалыы тыыннаах оскуола ону ылан табатык көрөн олоххо киллэрэрин билбэппин. Дьэ ол били үөрэхтээһиҥҥэ систиэмэтинэн үлэлиир дьоннор чопчу сэһэнниэхтэрэ этэ дии саныыбын. Били этиэхпин баҕарабын холобура араас ньымаларынан билигин хамсыыр, үлэлиир буоллубут диэн. Только ону олоххо киллэриитин гэр энтузиастары наадалар. Мин санаабар энтузиаст наһаа күүстээхтик дьайар кыахтаах, элбэҕи олоххо киллэрэр кыахтаах. Туйдаххына холобура бу уһуйааны да ыллаххына анал биир чопчу биир хороонунан хаамар программалаах. Оскуола учуутал үөрэхтээһин бэйэтэ биир хороонунан барар эмиэ программалаах. Инньэ ол программа киирдилэр, ол программа ирдэбиллээх уонна отчуоттурдаах. Ол барыта учууталы соһо сылдьар. Инньэ гынан буоллаҕына киниэхэ били иллэҥ кэм даҕаны суох быһыылаах, ити бириэмэ диэн хайдах эрэ барытын олохтон ылан бу олоҥхону ааҕа охсон ханна эрэ бу бэйэм үөрэтэр предмеппэр киллэриэм этэ диэнэ практиката аҕыйах диэн Онтон ити этэргэ дылы ханнык эрэ нэдиэлэ, декада буоллаҕына онно кытталлар. Оннук үлэ диэбиттии, буоларын курдук. Эйиэхэ кыһыл таататтан кыһыл таатаҕа дылы. Ол дьэ кырдьык сүппэтин. Ол да баһаам. Аатар. Аатар эрэ. Ол иһин этэбин энтузиаст көстүүн сөптөөҕө көстөн таххар дии саныыбын. Мээнэхпэр холобура ити ахтан аһарбытым ити Стас курдук манна да хас да оҕо баар дьоҕурдаах оҕо сразу биллэрбэт тута биллэр. Ити оҕолору кытта салгыы үлэһэн ордук барбыттара буолла Киһи олоҥхоһут буолбат былыр да оннук. Олор ити Онтон кэлэллэр. Бэйэ ити маастар-кылаас кэмигэр биир алта оҕоттон арыыччыта биир баар дии. Олор ити оҕолору далгыы сайыннаран бу тус программалаан үөрэттэххэ быдан дьайыылаах буолуо этэ буолла. Ол мин аныахпар көстүбэт холобура ити холобура детсад саҕана олох чааһы быһа олоҥхолуур уол билигин олоҥхолуурбаппын ээ. Холобур детсадка үчүгэй иитэн таһа бу оскуола сайыннарыы мөлтөх дуу дии саныыбын мин. Туохтаан хаалар Хаддата барарынан барар только ситимэ суох. Кэмиттэн кэмигэр Кэмиттэн кэмигэр диэбит курдук. Ону холобура итинник дьоҕурдаах оҕолору көһүннэхтэринэ онно ол дьоҕурдаах оҕолору анаан-минээн дьарыктыыр гына аатырар туора программа онно туора чаас көрөн дуу хайаан дуу оччоҕуна таххыттар этэ буолла. Оннук мээнэ суох. Ону ол оҕо ити чопчу. чопчу көрдүгүт дии. Оччону буоллаҕына холобура ол оҕо төрөппүтүгэр тахсаар кэпсэтэн киһи энтузиаст киһи наада диибин. Ол көстөрө сөптөөх диэн этэбин. Ол буолан оччоҕуна бу оҕо дьиэ кэргэнэ иһиттэ, дьиэ кэргэнэ төрөппүт сүүрэн оҕобун дьарыктаа эрэ диэн оскуолаҕа кэллэҕинэ эмиэ биир ыллык эмиэ баар итинник. Эбэтэр була энтузиаст киһи көрө охсон онно үлэлээн бу оҕону үтэримэн дьарыктаныҥ диэтэхтэринэ диэбит курдук. Санан итинник түгэни олох мүкчү ыһыктыбакка олох сөпкө этэҕин. Ити түгэн буолай маннык түгэни мүкчү ыһыктыбакка тобулу көрөн буллубут бу оҕону айдарыылаах оҕону буллубут онно сыста түһүммүт хайа да өттүнэн ол оҕону сүтэрбэт гына үлэни тэрийэбит диэбит курдук уолу Оннук ииһи баара эбитэ кэпсиигин. буолла. Ааһа. Аны уоллаах туох диэн ити оҕолор олоҥхо олоҥхоһут оҕолор оҕолор диэн олоҥхо итэҕэһи итиилээх буолаллар эбит. Ити мин кэпсиир оҕолорум, мин кэпсиир оҕолорум барытыгар бары дьоҕурдаахтар. Спорт буоллун, музыка буоллун, үөрэхтэригэр буоллун, үлэлэригэр буоллун, олоҥхо аһабытынан аһалҕан эбит. Тимир икки оҕону олох чопчу билэбин. Оҕо сылдьан олох олоҥхо эйгэтигэр үөскээбит оҕолор. Уонна били дьон сэргэтэ көрөр быһыылаах, дьон сэргэ анаата даҕаны тиийэр быһыылаах. Бу оҕолор олох наһаа олохторо ситиһиилээх куһаҕан дьон буолбаттар эбит. Оннук. Ол иһин олоҥхо былыр-былыргыттан оннук олоҥхону хаһан бар өрө тутан уонна олоҥхо сүгүрүйэн кэлбит омук буоллахпыт дии. Оннук. Кулары Тирэхтээх. талааннары кулары үтэрбэт сылтан бу эн курдук энтузиаст дьоннору булан өссө анаан-минээн өссө хамнастаан хайаан ону эччий диэн туохтуур киһи буоҕуттан таххыбыта туох эрэ оннук уолаһыммын көрөрбөр. Ону толкуйдуу сатыыллар туох толкуйдуу сатаан ону эйгэҕэ били салгыҥҥа иһин биир кэпсэтии бардаҕына ханна эрэ туох эрэ иһитиннэрэн кэлэрин курдук холобура быйыл ити педагог уонна уһуйаан сыла диэтилэр дии. Итиннэ тэптэрэн. Иннэ тэптэрэн. Биир Олоҥхо ассоциацията тугу да толкуйдуур буолуохтаах диэн. Син биир дьыссааккын саастаах оскуола саастаах оҕолорго араас конкурстар буолаллар. Онно оттон талааннаах оҕо тута көстөр. Көстөр. Бу талааннаах оҕолору мүччү түһэрбэккэ үөрэтэр хайыыр дьоҥҥо Мин эйиэхэ оҕолоон олох бачча да төрөөн үөрэттэр Ол оннук государственная программа баар буоллаҕына эбэтэр бу государственнай да буолбакка биэдэмистибэннэй үөрэх министиэристибэтин иһинэн талбыт киһини тэрийиэхтэн сөп буолла. Ол баара эбитэ буолла холобура талааннаах оҥорбутун мүччү туппакка иннек холобура билин улахан олохтоох Ити инникигэ инникигэ эрэл. Онтон Государство көмөтө иһин биир улаханнык айтыбат. Кэбирэх. Холобура Энтузиастский уох буолла да бүтэн хаалан сөп. Онтон хөпкө этэҕит эмиэ ити узаконеннай буолла туга эрэ киирдэ уже туох буолар эрэллээх Холобура, олоххо киирэргэ. Мин эйиэхэ киэһэ аалыккар кыһаммат гына кыра хамнас төлөөн бараммын пенсияҕа эбии олорон эрэ хас оҕону үөрэппэхтиин этэ буолла. Оннук ээ. Холобура элбэх буолар, холобура элбэх Энтузиастар элбэхтик үлэлиир буолбатах. Оннук кэпсэтии бардаҕына ылсан үлэлиир киһи дьиҥинэн дэлэй. Баар. Олоро эн биһиги ыҥырыыбытын ылан ыраах кэлбин диэн сүрэҕиттэн баар. Оннук киһи элбэх. Ол иһин бу правительство да таһымыгар буолбакка культура эйгэтигэр, үөрэхтээһин эйгэтигэр оннук дьоннору киһи туора быыс буолан үбүлээн инник хайысханан барыахха эбитэ буолла. Ону улахан махтал бүгүн кэпсэтиибит ити дьон санаатыгар тиийэн уонна итинник өйгө-санааҕа чөмчөкө дьоммут тиийдэхтэринэ олоҥхобут сайдыа диэн хаалан хаалыа буолбата билигин ити туохтуура ыччат аралдьыйара наһаа элбэх туох да ити билиҥҥи мин мессенджер. киирдэ, бу киһи куһаҕан киһи буолбат, олох көрдөрдө. Онон чаҕылхай оҕолорбутун үөрэтиэҕин, салгыы сайыннарыаҕын диэн этибин. Махтал. Николай Ивановичка махтал. Бу сөптөөх кэмҥэ бу кэпсэтии барда дии саныыбын. Уонна бу кэпсэтии өйбүт-санаабыт, тылбыт-өспүт дьоҥҥо-сэргэҕэ уонна сөптөөх таһымнаах дьоннорго тиийдэ диэн баҕабыт улахан.